Канмалли кунсенче ҫӗршывра гражданла хӳтӗлев енӗпе тӗрӗслев пуҫланчӗ. Ку енӗпе координаци канашлӑвне Иван Моторин премьер-министр ертсе пырать. Вӗрентӳ юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен тӑсӑлать. Сценари тӑрӑх хальхинче Шупашкар ГЭСӗнче пушар тухнӑ. Сӑлтавӗ машина залӗнче энергообъектсен аварийӗ пулнӑ. Вут алхасать. Гидроагрегатсен тухӑҫсӑрлӑхне пула Атӑла шыв юхса тухнӑ. Ҫывӑхра вырнаҫнӑ виҫӗ яла путарнӑ. Унта пурӑнакансене пулӑшма МЧСӑн Чӑваш Енри управленийӗн ҫӑлавҫисем кӗске вӑхӑтрах ҫитрӗҫ. Оперативлӑ штаб васкавлӑ пулӑшу еплерех кӳнине кризислӑ лару-тӑру управлени центрӗнчен сӑнаса хакларӗ. Мобильлӗ комплекс ҫыхӑну каналӗсене майлаштарса информацие пӗр чӑрмавсӑр управление ӑсатрӗ. Пурте хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫларӗҫ. Чӑваш Енри хуласемпе районсенче гражданла хӳтӗлев енӗпе тӗрӗслевсем юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен иртеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Республика.